Bracia i siostry. Мужчина і жанчина створив їх. Катехеза про сім'ю ojca Piotra Bielewicza. Pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі słuchacze Radia Maryja, дорогі, хто буде później słuchać czy глядеть на YouTubie. Дорогі, my всі дорогі dla Jezusa. I On wielmi nas lubić i poklikał nas do lubowi, jak my lubili один одного. Особлива любов батьков, особлива любов суженків, мужа до жонки, жонки до мужа. Особливая, największa powinna ona być tu na ziemi. Tak, do Boga, to na pierwsze miejsce lubi Boga усім sercem, duszою, rozumem swoim, siłою, a bliźniego jak siebie samoga. A ty bliźni daleko jego nie szukaj, nie w Afryce, nie w Azji, nie. Ty bliźni pobacz z tobą, twoja żonka, twój mąż, wasze dzieci, to twój bliźni, wasze baćki. To той, про якого ти у першій черзі повинен клопотитися, проявляти їм до його любов. І в этом духу любові ми розважаємо науку Костьола. Костьол вчить любить, Костьол вчить любить. Як же ж треба нам вертатися до того початку? Сьогодні, так, хочу jeszcze raz krychu wiernuться, krychu dalej pójść, zakończyć się, daj Boże, zakończym, tu mają otrzymaється nam, zakończym rozważanie tej cudownego dokumentu świętego papy Pawła VI, Humane Vitae i razem z tym tak samo zgadajem początek, czemu Kościół nam to daje. Одним słowem, daje temu, że lubić swojego Pana, pierwsza jest Jezusa Chrysta lubić Kościół i chce uczyć nas tej lubowi do Jego i Kościół lubić tak samo człowieka, lubić Ciebie, lubić mnie i постоянно Kościół zakłopoczony pra człowieka, pra mnie, pra Ciebie, pra nas usich. Kłopot Kościoła, Papa Rzymski niczego nie przydumał, nie. I on rozważał Słowo Boże i on ględział na to, co zapisane trzymają ruce nowej zapowiedźną, pokazywają. Czytał Słowo Boże i rozmyślał nad nauką Kościoła we wszystkich wiekach, nie tylko dzisiaj. I w świetle tej nauki, w świetle tej świętości, jaką Kościół переdaje nam. I on napisał ten dokument, z jakim mnogi, a może i nie zgadzali się, ale papa dla dobra. My jeszcze na początku года, na początku, сегодня tam 15 studzienia, to jeszcze początek. Ktoś cię tam wczoraj mnie nawet przywitał. Z Nowym Godem ja zdziwił się, toż my baczyli druga już w Nowym Godzie. A co, ojciec, nie pomnicie, stary Nowy Gод? A, no da, zabył. No tak, z Nowym Godem, drogie, haj będzie. Kali to radość dla was, to niczego złego tam wspomnieć, lisznie raz pozdrowić. A nawet i może temu przeczytajmy jeszcze malitwu z malitownika Bóg dobry. Mają taką malitwę na początek Nowego Goda, na stronce 139. Przeczytaję ja je. I już 15 dzień Nowego Goda można jeszcze malić. To tylko początek. My jeszcze nie, скажем tak, nie rozachnali się. Tylko na starcie jakby. U imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, Ty uczył nas usio poczynać u Twoje imię. Тому у Твое ім'я розпочинаєм Новий год. Прославляєм Тебе, Єзу, благодару в'яков, і дякуєм Тобі за подарований час. Нехай ім'я Твоє
ушановаецца на ўсёй зямлі. Няхай валадарства тваё не мае канца. Дапамажы нам у гэтым годзе ўсё лепш распазнаваць, прымаць і выконваць тваю святую волю. Шчодраю рукою май ласку адорваць кожнае стварэнне. Няхай не бракуе нікому штодзённага хлеба. Навучы нас, як любіць братоў і жыць у згодзе з бліжнімі. Адары ўсіх нас супакоем. Май ласку дараваць нам грахі і вызвалі нас ад усялякага няшчасця, якое можа нам пагражаць. Панна Марыя, урачыстасць мацярынства, якой мы адзначалі, атулі жыццё нашае сваёю матчынаю апекаю. Амен. Святая Марыя, маліся за нас. Święty Józefie, mali się za nas. Apora siemiał, mali się za nas. Nadzieja chworych, mali się za nas. Opiekunie pomierających, mali się za nas. Postrach złych duchów, mali się za nas. Opiekunie Kościoła Świętocha, mali się za nas. Tak, дорогие, хочам пачынаць у імя Хрыста, у імя Бога. Таму звяртаемся да Яго. І нашае жыццё павінно быць звязана пастаянна з верай. Жыццё веры. Вельмі мне спадабалася адна перадача, забыў, як называецца тут на радыё Марыя, калі Лена і Іван świadczyli o swoim służeńskim życiu. I tam wielmi cudowne słowy byli, zdaje się, i Leny, i Iwana razem one świadczyli pro sakramentalne życie. Jak to ważne. Kab lubić, kab wykonać zapowiedź lubowi, kab lubić nawet prosto lubić swoją żonkę, swojego męża, swoich dzieci, kab lubić tak jak Bóg chce, kab my lubili, nie egoistyczna. Kab lubić mamę i tatu, kab lubić brata i siostrę. Trzeba iść do Jezusa. I On krynica lubowi. Tylko On. Trzeba korzystać ze świętych sakramentów. Trzeba chodzić na świętą imszu, jak my tak po prostu mu każemy. Chodzić na imszu. Idziesz na imszu? Tak, idę. A ty idziesz, idę, a u kolki ty będziesz, a w jakim kościele będziesz. I dobra, że my zadajemy takie pytanie. I dobra, że my zbierajemy się, nie boimy się ni chłodu, ni morozu, ni słońca, ni śniegu, ni deszcza. Idziemy na imszu. Idziemy, tak, chodzimy na świętą imszu. Chodzimy tak samo do spowiedzi. To fundament. Nasza lubow ludzka zanadto słaba, tomu trzeba nam iść do Jezusa. Trzeba u im czerpać siły. Trzeba od Jachów uczyć się lubić. Nie tylko tak lekka, przyjemna, ale lubow to tak samo przyjąć cierpienie, przyjąć trud. Trud lubowi, tak można сказать. Jest takie. Ciężar lubowi, tak. Czasami my odczuwajemy, jak ciężko lubić, ale lubimy. Nie przestajemy lubić. Ale ten ciężar stanowiится poślałżą, stanowiится słodkim. My rozumiemy, że on Boży ciężar, że kiedy idziemy do Jezusa, kiedy prosimy Jego przebaczenia, na przykład u świętej spowiedzi, kiedy przyjmujemy Jego świętej komunii, to my odczuwajemy, tak, Jezu, Ty nas zwolnił z tego ciężaru. Nie żonka pomieniała się, bo tak trybował mąż. Nie mąż pomieniał się, bo tak chciała żonka. Ale Ty moje serce oczyścił. Ty mnie wnutry w sercu pomieniał. Tak i trzeba. I Kościół uczyć nas tej lubowi. I to już to my tydzień temu kazali. Про odnosiny, ty bliskie, wielmi bliskie odnosiny męża i żonki. Kościół chce, aby ta lubow męża i żonki bliska, cielesna,
Była głęboka, ja była tak samo duchowna. Kab ništo zvonku nie przeszkadzało lubić mężu, kab nie przeszkadzało lubić żonku i żonce, kab nie przeszkadzało lubić męża. I tam usieляка є środki suprać lubowi, tak trzeba сказать, nie tylko przeciwzaczateczne. Nie, суть to jest lubow. Tam, gdzie jest środki przeciwzaczateczne, gdzie imi ktoś korzystaje, tam nie ma lubowi. Albo tam jest słaba lubow. Gdzieś jakaś tam kulchawa, jakaś lubow z jakimś tam ograniczeniem, inwalidnością. A możam lubić pełnocie. Bóg nas stworzył do lubowi. Z lubowi do lubowi. Тому nie bójcie się lubić. Lubicie po Bożu. Nie wykorzystowujcie siebie wzajemnie. A niechaj wasza lubow będzie darem. Ja Tobie daruję siebie. I ja приймаю od Ciebie dar, jaki Ty mi składajesz z siebie. Tak uczyć nas Kościół, aby to była pełna lubow, ludzka, duchowna. Taki Papa Paweł VI, a u samym końcu tego dokumentu każe, że trzeba odkinąć wszystko, co przeszkadza lubowi, co nie jest lubowią. Przeciwzaczateczne środki. To nie lubow, nijak nie można сказать, że to lubow. I wielmi ważne, drogie, wielmi ważne, aby my korzystali się, tak trzeba сказать, korzystali się z świętych sakramentów. Jak najczęściej. Сегодня, na przykład u Ewangelii mają оздоровление człowieka. Сегодня пятница. Pierwszy tydzień zwyczajny, kiedy tam przynieśli do Jezusa człowieka z paraliczem, paralizowanego. Spuścili jego, a Jezus każe, odpuszczające Tobie grzechy. Odpuszczenie grzechów to lekarstwa dla duszy i ciała. Tak. Ludzie кажą, że odczuwają w duszy tak lekkość po spowiedzi. Ale zauważcie, ja czuł nie jeden raz od was, drogi, od ludzi prosto, od ludzi, że ludzie świadczyli, ja после spowiedzi wyszł zdrowiejszy. Mnie było trudno, mnie serce bolało, mnie głowa bolała. U mnie jakaś tam seriozna problema była, choroba. Ja pospowiadał się, mnie realnie stało lepiej. To jak tabletka. Tak, i tomu komentary do dzisiejszej Ewangelia mają. Odpuszczenie grzechów to lekarstwa dla duszy i ciała. Tak jak i Jezus Eucharystyczny. Trzeba jak macha chudszej nieść paralicz swój czy innych ludzi. Paralicz, znaczy to jest nasze niedostatki, niedoskonałość, nasze grzechy i słabość. Da Jezusa, da spowiedź nieść, przynieść da Jezusa, da spowiedź. Niesią ty paralicz, to z codziennika się miała dobra sprawa na 21 rok. To jest rozmyślenie. Tak, nie bajаться iść do spowiedzi. Niektórym ludziom ja nawet кажу tak, no co ty boisz się? A grzeszyć ty nie bajał się? Ty taki odważny, taki I ty nie bajał się grzeszyć? A ci кажеш, ja boję się do spowiedzi. Słuchaj, no to nie grzeszy, kiedy boisz się do spowiedzi. Jak bojaźń Boża, to jest to, że ja boję się grzeszyć, nie chcę obrazić mojego Pana, mojego obrannika, mojego Boga, nie chcę obrazić. A grzeszyć nie boję się, a boję się oczyścić się od grzechu. To tak jakby, no tak, dzieci tak robią, prawda? Patrzą ja nie od ojczy dzieciej, jak ja boję myć ruki.
To tak samo jest i ze spowiedzią, tak? W bałoto zajść, to my tak легко, да? Albo dziecię tam mokre, się ciepер tam katаються dzieci na sankach, czy jakichś tam mniejszych предметах, ja nie wiem, jak ich nazywać, probaczcie. Wy wiedajcie lepsze. No katаються потом спотевшие, приходят до дому. Их не загнать в ванну. Bywaje, tak. To wiedajem. Ale i w duchownym sensie, tak? Grazny człowiek nabrał się tego brudu duchownego, grachów różnych tam swoich. I nie pójdę. Jeszcze nie. No, kali ty pójdziesz. Kali. To tak jakby naszych chorych wielmi witają się chorych. Oj, думаю о вас и молюсь каждый день в каждом костеле, молимся в каждом костеле. Вы нам вельми дорогие, хочем вашего здоровья, просим нашего Pana об здоровье. Так, to taki składany czas. I tak jakby my skazali chorym naszym, nie, ja ciebie jeszcze leczyć nie budu, poczekaj. A na żal zdarается, tak samo w fizycznym sensie zdarается, что близкие семья забивает, albo nie, poczekajem, что будет дальше, уже температура там 39, weź tabletku, no tam wchodzi, tam, a potem poczekajem. Do lekarza nie trzeba potelefonować tam na skoro, nie, poczekajem. I czekając tak, prochodzi tydzień, drugi, człowiek odchodzić z tego światu. Doczekali się. Czego czekać? Leczyć trzeba jak najchudszej. I temu zaochwoczywają was, drogie służynki, особливо mąż, żonka. Korzystajcie się z życia sakramentalnego. Budźcie do spowiedzi, budźcie do świętej komunii. Kto jeszcze nie był na świata Bożego Narodzenia, nie czekaj do Wielkiego Dnia. Nie. Początek года. Pacznij jego z Bogiem. Pacznij w tym miesiącu obowiązkowo do spowiedzi. To wielmi ważne. Oczyści swoją duszę. Oczyści od tego, co nie jest lubowiu. Napełnij duszę lubowiu Boga. Napełnij siebie tej lubowiu, aby umieć lubić. Tak, święty Paweł VI każe, nie można. Odkidajem. Однозначно треба откинуть все, что dzienniczає, tak, kap nie достигнуть celi zaczęcia, kap przeszkodzić w płocie lubowi. I Kościół tu wielmi mocno nam bronić tej bliskości męża i żonki. Kapiana była pełna ja. Kapiana była przychóża ja. Kapiana była bez grachu. Bo lubow z grachom może nie jest lubowią. Że przestaje być lubowią. To jakby supereczenie lubowi. I pra dzień środek my już kazali tydzień temu pra tę razinku. Сегодня хочу сказать про змею. Змея. Это не средство противозачаточное. Змея, знаем, taki dwa język taki rozdzielony. Ps, robić tak językom. Zmieja. Straszna, ohydna. Zmieja. Это называется nawet w aptekach przeciwzaczateczne sredstwo. Nie. To abortywne tak samo sredstwo. Robić abort. Robić внутриmatyczna spiral. Robić abort. I ja już trochę tak kazał. Nie dozwalajcie, drogie żenczyny. Nie dozwalajcie, aby tu zmieju wam postawili. Drogie mężczyny. Drogie muży. Dopomożycie swoim żonkom. Kali lekar na żal bywaje, poradził jej kupić spiral, kupić tu zimieju, jaka zabiwaje żenczynu. To ty, mąż, bądź mądreje. Skaży żonce, nie trzeba nam tego, nie trzeba.
Nie, ja nie хочу, kab zanoza była w tobie. Zanoza, jaka robić постоянно. Tak, poczytajcie uważliwie. Ja nie budu тут приносить tych środków pokazywać. Nie хочу. Это ohydne. Ale poczytajcie внимательно. Dziejanie tej zmei. Яна робить постоянно, як так кажуть, так спокійно кажуть. Ну, такое, мікроінфекцію, мікро. Дорогі жінки, ви розумієте? To jest miejsce, jakie powinno być miejscem najbardziej zaszczyszczonym, bo tam powstaje życie, tam życie zazrywaje u was. Wy robicie miejscem gniezdom zmei, zapuskajecie zmieju, kab ona tam posieliła się i tylko czekała, kab ukusić, zabić nowe życie, zaczata je już, zaczata je. Bo to taki mini mikroinfekcja, ona tak może zabić embrion człowieczy. Spiral nie przepятствує, w pryncypie nie przepятствує zaczęciu. Krychu tam może pomieszać, krychu. Ale ona jak zmieja czekaje tylko w gnieździe. Zauważ, w gnieździe, w domikie twojego dzieciaci. Tam powinien żyć, rozwizywać się twój najdrożejszy synoczek, doczynka. Jeszcze nie wiedziesz, kto tam będzie. A ty robisz, ty niszczysz, tam zaczynaje gnić. Poczytajcie, jakie rezultaty spirali jest. Zachodźcie w internet, poczytajcie, jakie biedy u żonczyn, jakie nieszczęścia. Jak все u nich zgniło. Sam wiedaju, jedna żonczyna przyznała się gdzieś tam. Nie tu w Białorusi. Nie. Miała operację. Zmieju tu zapuściła, zabyła про to, że u niej zmieja. I ta zmieja zrobiła cały komok taki tam straszna. Potem bojali się robić operację. Pojechała za granicę. Daleko. I tam zapłaciwszy groszy wielkie, zrobili jej operację. Dostali tę zmieję, jaka na siebie skopiła tam more. Człowiecz chciał, ale sława Bogu, to nie było dzieciochy, to było jej ciało. Tak zarażone, tak zainfekowane je. Na kolki trzeba siebie nie lubić. Siebie na kolki trzeba nie lubić. Kab postawić sobie śmieju. A to jest straszne. Kab zrobić z miejsca narodzenia życia, z miejsca początku życia, kab zrobić gniezdo śmiei. Inakż nie można skazać trochę do sredstwa. Kab zrobić gniezdo śmiei. To straszne. Jak na kolki można siebie nie lubić? Jak to straszne. Szanujcie siebie. Drogie żonczyny, drogie żonki. Szanujcie, lubicie siebie. Nie robicie tej pomyłki strasznej. Tak, ktoś ci zauchwoczywaje, ale zauchwoczywaje. Można zapytać, rozum każe nam nie. Zmiei nie chcą. Rozum nam tak każe. Ale ktoś ci każe suprać rozumu. To czemu? Wiedajmy tu poговорку, коли nie wiedajem, w czym rzecz, to niektórzy każą, rzecz w groszach. Tak, może kogoś ci tam podmanuje groszy. Trzeba jak najbolsze prodać, wtedy jeszcze będziemy mieć premię. Straszna heta. Nażyć na biacie człowieka, na jego zdrowiu, na jego nawet życi, bo ta zmieja zabiwaje. A kolki razy bywaje, tak samo bywaje, że pomimo tej zmiei dziecko zaczęło się i potem jeszcze i narodzaje się. I lekarze zdziwione, że razem z dzieciom rождается jakaś tam zmieja. To co u was tu była ta sztuka?
Zmieja hetaja. No to ja zabyła. Niechaj nie będzie nikoli. Czego ty sama siebie traumirujesz? No to chyba tak, jakby naprawdę no, wziąć i rżawy gwoźdź tak zasunąć pod kożu, nawet na ruce. I będziesz chodzić z tym, tam, tej zmieje, jaka będzie ciebie wyjedać, po cichonьку będzie wyjedać. Wiedajem, czy może zakończyć się. Jakaś ci tam sepsa, nie daj Boże, zarażenie krwi i tak dalej, i tak dalej. U ciebie trochę ja żonczyna. Szanuj siebie, lubi siebie po Bożemu. Nie idzi, nie dopuskaj tej śmiech, nawet bliska. I baćki, osobliwo mamy, w swoje wremia, w swój czas, ale nie tam sama będziesz wiedać, do daczki kaszycie, daczka drogaja. Joś taka zmieja, jaką może być, kaliście ktoś tobie daść, jak proponował. Nie bierz, nawet blisko, drogaja. Nie schaczaj się. To straszna zmieja. To powinna mama rozkazać. Daczka powinna, pierwsza powinna skazać mama i daczka jak od pierwszej osoby powinna poczuć od mamy. Kapiana potem odkryła się mamie, jak сказала, a mama, ty wiedajesz, u nas do szkoły przychodził ginekolog i kazał coś ci inszeje, bo jość tak, na żal, ja był świadkiem, tu Mińsku, kaliście zaprosili mnie na sustreczu z młodzią, tak skazali, w oprzyżycie, gdzie tylko młodź była, dziewczyny tam byli, gdzieś tak 15 dziewczat, zaprosili mnie i tam powinna była przyjść jakaś tam lekarz, ginekolog. I ja skazał nie z ginekologiem, ja nie chcę razem, bo ja wiedаю, об czym ona będzie kazać, a moja nauka supryć, absolutna. Ja nie schaczаю się z tej nieprawdej, bo to nie, całkiem niedobre i nie można tak kazać, jak ja nakażę. I pamiętaj, że to dobre, ale Bóg zachciał inaczej. Tam te, które zaprosili, skazali, dobra, to ginekolog będzie u inszую godzinę, wy nie bojcie się, przychodzicie na tę godzinę. Ja przychodzę, a sustrakają mnie koło drzwi, o, kali łaska, zachodzicie. Tam, prawda, jest jeszcze ja ginekolog, a ja tak, co? Ja tam jeszcze jość? A ja prosił, kap nie było. No, znajecie, no dawajcie, my was tam puścimy, siadziecie, prostu posłuchajcie, no dawajcie tam, nie bójcie się tam. Ja pokażę, Panie Jezu, kali to twoja wola pajdu, no ja tak nie chciał. A potem ja zrozumiał, trzeba było, kap ja tam był, trzeba było, wiele mi potrzebna było. I te dziewczaty, 17 lat, gdzieś tam 18, nie больше. Siedzieli, słuchali, ja tam zajszł, przywitał się z nimi, dobry dzień tam. I tak jak ja tu z wami, z krzyżą, w sutannie. Кажу, no dozwólcie, ja tu siadu, posłuchaju. No, kali łaska, siadu, ja tam słuchaju. I to ja, pani ginekolog każe, no tak jak jej uczyli, tak jak powinna kazać, to da, można, słuchajcie, dziewuszki, polzujcie się, tam, no może za rano jeszcze tym środkiem cichetem, ale w ogóle tak, jest takie, i wszystko im w detalach rozkazuje, jakie jest cudowne, jakie jest хороше, jakie jest tam korzystne, a tam niczego korzystnego. A ja je кажу, ja nie wytrzymał tam zwyczajno, nie wytrzymał, nie przemałczał. Ja кажу, słuchajcie, ten środek, i on tak dzieje, czy nie wiedziecie, że on niszczyć, особливо młode organizmy i tak dalej. No tak, ja też to сказала, że im пока nie nada, w ogóle nie nada, nie tylko пока, w ogóle u życi, nawet kiedy będzie zamуж muszą, kiedy będzie mieć dzieci, kiedy już będzie krychu starejsze, no żonczyny nikoли nie starejsze, zawsiody małe tak powinny być, szanować siebie. I nikoли nie powinna chętem korzystać, nie może. I potem ja tam rozkazuje, ja już nie wytrzymam, кажу, no dosyć, to jest insze możliwości. A ja a jakie?
Что вы им хотите предложить? А я так сказал прямо. Цнотливость, целомудрие. Беречь себе для одного. Не дозволять, не пробовать. Не нішчыць сябе сваёй. І гэтая жанчына, памятаю, гэта вельмі добра, аж меня не заболела. Яна засмеялася. Ха-ха-ха, і вы думаете, што яны спасобны вытрымаць? Ха-ха-ха. Я кажу, я не думаю. Я веру, што яны спасобны. І я звярнуўся до гэтых дзяўчат. Слышите, дзяўчыны? Яна вас ненавидзіць. Показаў на гэтую гінеколог. Яна вас ненавидзіць. Яна в вас не верыць. А я вас веру. Я веру, што вы спасобныя. Што гэта магчыма для вас. Берегчы сваё дзявоцтва для адзінага, для вашага мужа. І толькі і выключна. Я в вас веру. Яна вас не верыць, яна вамі пагарчае. Вы ніхто для яе. О, тут, правда, острыя словы. І падзейнічалі. Гэтая жанчына так аж з такой злосцю. Досыць, я уже ухожу. Я вас не буду з вами уже больше говорить, калі ласка. Я застаўся з імі. Я застаўся, аб'ясніў тое, чаму вучыць касцёл. Пра целомудрие. Пра мудрасць. Пра мудрасць вогуле. Каб яны шанавалі, любілі. Сябе не нішчылі. І так і павінна быць у нашым жыцці. Шанаваць сябе, сваё цела. І гэта павінна казаць мама дочцы сваей, бабушка, а не падталківаць да граху. Не падталківаць, таксама хлопчыкам. Тата павінен сказаць, што будь мужчынай, не трэба табе лезть туды, куды не трэба в грэх. Беражы сябе для гэтай адзінай, якую будзеш любіць і якой будзеш верны. Ну і не спавядайся перад дзецьмі, што табе атрымалася ці не атрымалася. Як калі ты сам зграшыў, калі ты сам быў неверны, чи сама была неверная, калі до шлюбу меў якісьці там кантакты грэшныя, не прапонувай, не предлагай гэта свайму дзіцяці. Беражы хоць яго чыстату, яго святасць. Тое, што ты захразніўся, то не дазваляй паўтараць свайму дзіцяці. Дазволь яму наадварот быць чыстым. Дапамажы ў гэтым. Табе Пан Езус прабачыў, ты быў на споведзі. Дзякуй Пану Богу за прабачэнне. Але таксама выпраўленне граху. І выпраўленне гэта не толькі пакута, так, што ksiądz нам дае на споведзі, але таксама выпраўленне ў жыцця. І не толькі ў сэнсе, што я адганяю зло. Выпраўленне ў сэнсе, што я раблю дабро. Я роблю супраць зла дабро, а гэтым дабром у сям'і, у тваім кругу сямейным, у сямейным коле. Гэта ёсць вучыць добраму сына, дочку, вучыць святому, вучыць гэтай пашаны. Не дазваляйце тады на гэтую змею. Вельмі цудоўна. Чаму я кажу змея? Ну, зноў, гэта не мои слова, гэта слова доктора Антона Лисца, świętej pamięci. Pamiętаю много z nim. Ja kontaktował, sustrzakał się. Tu w Białorusi naszej lubimej. Tu w Mińsku. U innych hardach my jeździli razem. W Grodno, w Pińsk, w Lidu. Razem w Witebsk tak samo razem jeździli. Oj, много tego było. I ja jego słuchał. I on tak kazał, ojciec Piotr, попробуйте калісьці зрабіць, паказаць людзям якісьці там буклет, дзе гэтая змея, гэта спіраль, паказана як змея. Бо мы рысуем гэтыя буклеты супраць гэтага, што небожае, што грэшнае, занадта прыгожымі. І он так проста сказаў.
My chyba rysujemy zanadto przechożymi. Chyba powinna uzbudzić u nas agidu. No tak, i temu ja powtarzam jego słowy. To jego lekara. To śmieja. Fu, taka agidna, z tym językiem rozdzielnym, jaki tylko chce ukusić, zabić. Nie robicie z domu, z was, jakaż dom pro łonie żenocze, łonie żanczyny. Nie robi z tego domu gniezdo śmiei. Dom, gdzie śmieja, jaka może ukusić śmiertelna. Zabić nawet może twoje dziecię. Nie robi tego. Nie schadzaj się. Nikoli, droga. A może to pomagajcie waszym żonkom, podtrzymywajcie ich. Budźcie z nimi. I pamiętajcie, heta środa, heta zmieja, heta nie przeciwzaczateczna, heta abortywna. Heta abortywny środek. Doktor Anton Lisiec, doktor medycyńskich nauk, kazał, że kiedy musi żonka normalno żyć z sobą w bliskości, tak jak u się, скажем, normalno, wtedy, gdzieś jak u żonczyny chłod, heta zmieja, to na praciu choda już mogło być mnoho abortów. Nie jeden, nie dwa, больше. A jakich tak samo ni żonka, ni mąż nie wiedzieli. I Kościół, pamiętaję, про to ja już wam kazał, nie dać odpuszczenia grachów, kali u żonczyny jość heta śmieja. Hety zmiej, nie dać odpuszczenia. Żonczyna powinna z początku zabrać hetę zmieju, wykinąć, a paśla może przyjść do spowiedzi i pospowiadać się, tak, u mnie, ja korzystała się tej zmieja. Ja, może być, nawet zabiła. Dzieciu nie wiedają. No, kiedy nie wiedajem, nie sudzim. Taki zakon kościelny. Kiedy nie wiedajesz, znaczyć, dochaduje się, że no nie było. Tak moralna. Choć fizyczna mogło być, ale tylko wtedy, kiedy możemy dokazać. Ale kiedy nie wiedajem, z drugiej strony nie dopuszczajem do spowiedzi. Nie dopuszczajem. Kiedy ty wykniesz tu zmieju, będziesz upełniony, że to już nie pograżaje nikomu śmierci, że tu nikogo nie zabije, nie będziesz zabiwać, wtedy przychodzi do spowiedzi. A kiedy ty u pryncypie, u procesie zabiwania i to nie jedno chodzi dziać, to jak ty pójdziesz do spowiedzi? Ty nie chcesz nawiernuться, ty nie chcesz wyprawić się. Tak, nauka Kościoła, jaka obraniaje człowiecze życie, obraniaje ciebie. Ciebie obraniaje. Kościół obraniaje twoją siemię, twoich dzieci, twoją żonku, twojego męża, twoich baćków. Szanujcie siebie, lubicie. Nie dopuszczajcie śmieja. Maryja, jaka potoptała hołowu śmieja. Maryja, malicie się do Matki Bożej. Do świętego Józefa. Tak, mają chłód świętego Józefa. Ale Józef zawsze pobacz z Maryją. A brannik Najświętejszej Panny Maryi. Zawsze. Chciał jej odpuścić, a Bóg skazał nie, budź z niej. Budź pobacz. Budź jak czysty obrannik, święty. Będziecie żyć całe mądre. W czystości. I żyli. I teraz zastupając za nas. Prosicie świętego Józefa. Prosicie Maryję. Lubicie ich. Żywicie u wiery. I niechaj Jezus błogosławlaje. Niechaj dopomagaje. Перемагчив всілякої спокуси. І lekarstwo najlepsze je. Pamiętajcie, spowiedź. Do spowiedzi chudszej nie odkładywajcie. Nie. Niechaj dopomoże nam u tym Najświętejsza Panna Maryja i Święty Józef. Pozwólcie na koniec jeszcze przeczytаю fragment pro Świętego Józefa z niedzieli Chrztu Pana. Тут w codzienniku mają na wiersie każdą niedzielę jakoś tam rozważanie.
po woli Bożej święty Józef maje największy paśla Maryi udział u Chrystowej sprawie odkupienia. I na następną niedzielę jeszcze słowo про świętego Józefa. Jezus zwiertaje się do swojego opiekuna przychorzym, serdecznym Abba. Z hebrajskiej mowy mój ojcze, mój tatuś, ulubiony ojcze, tatusiu. Stawiaczy się do jego synowskiej powagi, choć on syn Boży, a Józef usiachu tylko człowiek. Niechaj Jezus będzie z wami. Święty Józefie, mali się za nas. Święta Maryja, mali się za nas. Z Bogiem. Do następnych zустрічей. Mужчина i żonczyna stworzył ich. Katecheza prasiam ju, ojca Piotra Bielewicza.